Téla Mising réngam. Mising réngam. Hello Mising réngam, ainé rokom appíng kolopé kumríksudungku, odokké méloyin luka, silo bottéruné ngoluk ekolok program ko dung émna, odokké ngo supak program iko sopé gípítakbong, sémmíng nolu majjuko tongkannam légapé paruspé. So already appíng ready ém kabong, mélo sémpé nolu kamangapé, scheme scheme supak bila kangkanupé ready ém kabong, supak odokké ngolukké Delhi bokké odokké Uttor Purbanchol sokké North East lokké Tinsukia, Dibrugarh, éddíko tani gíduji appíng gípíla dubong, bulu jiraila dung. So bulum sin ríksuboye, odokké supak appíng sé ready émna dubo. So odokké silokké ji meeting ipéko dé, sido tetgela bulu Srimad Bhagavad doyi dém sido kangkanupé kísar biye. Odokké ngolukké sé arang so Mising Kristi somané, odokké Nepali Kristi somané, odokké mane bibhinno jati jonogosti lok appíngém sido goglíkgela buluk sonam hongskriti lok buluk poromporagoto dírbí dém sido sola léngkan biye. So kala dulangka appíngém léngkanye, odokké Kolos Jatra émdak mane, okkom ngoluk locality pé gíyemílo ali ali do yamgonam édémpé sin yamgoye. So kala dulangka aipé eri appíng ready émna dubo, katíla dulang last dopé, sido aipé kapénam lenye. So hello Mising réngam, so nolu katupé kapé kapé bibostha ngé ingabla duji, odokké Delhi bokké gíné aloi kírí dém supak yamríksukunam légapé ngoluk yam gungrak soné party sin ajuko soir sukupé émna idung, sémmíng ako léngkan biyeku. So nolu élé kabek dupé supak gungrak soné party kírí dé líné kamponam gégela kangkan kayumpé bulu supak yamríksunam légapé lenkusula dung. Odokké dolung réngam tani appíng gíkumam sula dung, odokké Delhi bok gíné tani kírí dé íli ajuko jiraila dung, bulum yamríksukunam légapé supak dumdum manné sin tongani dumérém pakríksugela lenkusula dung. So kala dulangka appíng, dolung tani sin so appíng gíla dung. So dolung tani lok sin tatkipé méngkiye. Nolu kapé suda Delhi bok tani kírí dém kakola dung ba? Aru paida ngolu sin kala duménangka, so Delhi bok tani kírí dém sin ngolu léngkanye, odokké sé gungrak soné party dé sin soírsula dukubong. So kala du. Hello Mising réngam, supak ngolukké Delhi bok motélo gíné kírí dé gípíngam dungkubo, so appíng dolung réngam odokké líné géné appíng ngoluk Mising ege gasor génné sin line line pé bulum yamríksunam légapé gípíngam na dubong. So sémmíng tongkanpé bale bulu gípíla dubong, odokké bulu sin video tonam légapé appíng ready émna dungkubong. So odokké ngoluk Mising mímbír kírí dé ready émna dungkubong. Léko appíng jalíkto bulum yamríksu téla Mising réngam. Mising réngam. So airu to bulum yamríksu. Hello Mising réngam, odokké sémmípé Ekal Vidyalaya lok buluk dém dolu sok buluk porichalona committee kírí dé, motélo Delhi bok gíné tani kírí dém odokké district committee lok president secretary dém bulu sémmípé malakokki yamríksupé émna idung, boríksupé émna idung, odokké so sé video tola duné kírí sémsin nolu médupé sé bulu Subharati TV émdak, international bulukké TV, dok légapé sém bulu news lo bikunam légapé sin bulu Delhi bokké media ngém duijon ko gíbola gítak. Sémmíng bulu ngoluk Ekal Vidyalaya dolu lo kapé idakji, president secretary kírídé kapé idakji, ngoluk Mising duglod daglod dé kapé idakji, édémí bulum bulu totéla kangkolo gídung émna ngolum kinmodung. So odokké sémmípé bulu dolungé sémmípé yamríksudung, so katíla dungkílai. Supak bulu yamríksula dung, nolu katoka bulu kapayépé bulu, ngoluk motélo ké gíné kírí dém, ngoluk committee kírí dém, ngoluk ménggésu yamríksula goglíknam tani kídídém supak yamríksula dubo. So aru koda katíla dutoka yamríksugela bulum, tolo béttépangné agerém sin germoye sonamém sin somoyeku ngoluk, songgisula dumonam konéng kídídém gumrak somané, mibak sonamé, Nepali sonamé, appíngém léngkanye. So katíla dutoka bulu, nolu kabik dupé, ngo léngkanpé ménggíye, katíla du. Hello Mising réngam, odokké supak sonamém sin bulu soropo modubong. So aranglo somopo namai, kintu bulu video inam légapé sido ruiso, bulu video ngi émna moro motipé somodung. So réngama, kangkílangkui bulu, parus dokké kapé kapé gumrak sonamém soto jisa. Hello Mising réngam, odokké gumrak somaném songkabo, supak gumrak soné kídídong ajuko agomko tatkílí poye. Sola kapé idagan appíngé lubikítoka. Aipé sopodagan. Aru soyekune. Su aruko solangkupai. So appíngkéla aminko léko tatpoye, nok amin okkom tune? Neha. Neha Mili, odokké nokké? Dipali. Mamokam? Odokké, odokké. Odokké bíkké. Nokké. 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 Airu dak odokké, sé bulu, nolu dolungo sokka bone. Airu pai dak odokké dém dolu sopé mímbír kangkor gílangka kangkana namai. So, airu pai dak odokké, buluk sonam dé sin airupé kapo kangai odokké aru koda ei sémupé ríksutila duyekum na médung odokké ngok channel sé subscribe bitak lai nolu. Appíngai, sémpé mílo léko, appíngé léko, Polas Mising réngam dém koi jengka bai. Supak Polas Vlog dém jolai. Polas Vlog! Polas Vlog! Polas Vlog! Hello Mising réngam, odokké sé video sé sokkolok adai poyébong, odokké araibatpé moyégomsin araibatla kanggong kumang, émpila video sé ngo duitangkopé mopé émna médung. Émpila sé video sém sokkolok adai polai, odokké lékon video dok légapé toyala dutoka. So lékon dosin kapo kaponé mélígyé, gurkha sonam kídídokké sonamé kaduda, odokké dém dolulok ané opelok nitom monamé kaduda, so katíla dulangka aru dírbí yamgong sin duda. So lékon so kabekupé, sé video sok légapé appíng Mising réngamlopé. Bye bye, tata.